เพลงมันเศร้าจังวะ สวัสดีน้องทิปเดอร์นะครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดหัวใจกดไลค์ด้วยหนึ่งไลค์กดหัวใจแล้วก็เอาไปแชร์ใน Facebook IG อะไรก็ได้ฝากหน่อยนะครับผมนะขอคนละหนึ่งครั้งนะหัวใจกดกี่ทีก็ได้ไลค์1 ทีเอาไปแชร์ในเฟซนะ IG นู่นนี่นั่นได้หมดเลยทีนี้เรามาอยู่กันใน Final Fantasy นะครับผมภาค16ต่อจากเมื่อวานเลยนะฮะแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นยาวๆกดราคาขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับไปแล้วหยอกดีมากอย่าเพิ่งไปนะฮะอังเปาสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมทำมาแล้วคนละ1 ไลค์ 1 แชร์ให้หน่อยละกันนะครับผมโอเคหลังจากที่แล้วเนี่ยเราสู้กับบาฮามุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รู้ว่าจักรพรรดิของซันเบรกก็คือพ่อของไอ้คนที่เป็นบาฮามุดเนี่ยก็ตายนะเพราะว่าบาฮามุดนั้นเป็นคนฆ่าเนื่องจากว่าเขาจะไปฆ่าไอ้เด็กที่มันเป็นจริงๆมันเป็นร่างของตัวร้ายนะครับแล้วก็แปลงร่างมาเป่าหูอะไรเงี้ยมาครอบงำจิตใจแต่พ่อแม่งเสือกเอาตัวมาบังพ่อตุยบาฮามุดเลยคลั่งเนี่ยถล่มเมืองแล้วเราก็ปราบบาฮามุดได้สำเร็จนะครับแล้วก็แม่ก็สติแตกนะเพราะว่าลูกชายที่จริงๆมันเป็นร่างปลอมของตัวร้ายเนี่ยตายแม่ของโจชัวแล้วก็ตัวคลายเองก็เลยฆ่าตัวตายนะฮะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าเนี่ยเป็นโศกนาฏกรรมเลยแหละโอเคผมมาซื้อยาก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้มันจะเป็นช่วงพักเบรกของเกมนะครับเกมนี้จะเป็นแบบนี้ครับมันจะไปลุยมาก่อนแล้วมันจะพักเบรกเลยซึ่งก็ดีเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะแอบน่าเบื่อนิดนึงฉะนั้นเราจะไปแบบเร็วๆมันจะได้เห็นเรื่องราวต่างๆได้เห็นมุมมองอื่นๆในโลกของFinal Fantasy 16 นี้นะครับวันก่อนไม่ได้ดูไม่เป็นไรครับอันนี้มันเควสเสริมเรากดข้ามไปเลยหุ้ยดาบใหม่ Bright Burn ลำแสงเผาไหม้ครับสิครับรออะไร yes แล้วก็เราตีบวกไม่ได้หรอนี่วิดาบเท่นะเนี่ยไบรท์เบิร์นเอามาดูส่องแสงหน่อยสิดาบออกแบบเขียวๆเหมือนเอาบาฮามุดมาตีดาบอ่ะมันเอาส่วนของบาฮามุดมาตีดาบดูแบบเจ็มไดมอนด์มันตีได้นะแต่ไอ้ดาบนี้ตีไม่ได้ว่ะไบรท์เบิร์นเนี่ยตีไม่ได้เป็นไรเราก็ใช้ดาบนี้แหละโอเคไม่แน่ใจว่าตอนนี้เราสามารถทำเควสเสริมได้หรือเปล่าอ๋อยังไม่ได้นะครับมันล็อกไว้ไม่ให้เราวาร์ปโอเคไม่เป็นไรงั้นเราไปเควสหลักก่อนคราวที่แล้วเราได้สกิลของบาฮามุดมาแต่ว่าผมยังไม่เคยลองใช้เลยนะเดี๋ยวต้องลองดูแล้วก็กดโอบาฮามุดมันจริงๆอะผมอยากสลับว่ะบาฮามุดมันเหมือนซับอะมันต่อคอมโบไม่ได้เดี๋ยวผมสลับมันเป็นอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็บาฮามุดใส่ตรงนี้ยิงปับแล้วก็พ่นไฟกลางปีกจริง
เอาเซตเทิลไลท์ได้จะดีกว่าโอเคก็มาตรงนี้นะมาคุยกับออตโต้ How fares the realm? The realm? Oh, she's just fine. As long as you look past the fat storms out mother crystals and her skies are a roiling cesspit. And Gav? He's with your uncle in the Free Cities, helping Mid with her project. Sent an owl their way the moment the winds turned foul. Still waiting on a reply. เหมือนมาพูดคุยว่าสถานการณ์ที่ปัจจุบันของพวกเราเนี่ยมีอะไรอัปเดตบ้างเมื่อนี้ Well, that depends on your definition of good. All right, fine. What do you suggest we do? เพลงแม่งอย่างเศร้าเลยเหมือนมันแบบเพิ่งจบเรื่องร้ายมาอะไรเงี้ยแบบแม่ไม่รักแม่ฆ่าตัวตายนู่นนี่นั่นเพลงแม่งแบบอย่างเศร้าเลยแต่ I suppose not. โอเคเปิดแบบให้กูยังอีกมันยังไม่ให้เปิดต้องคุยกับตรงนี้ให้หมดก่อน How is it that every one of your little excursions, not that you are to blame for the Dominion's fate? No. I'm sorry I couldn't save your home. My countrymen are stronger than you think. A few toppled. I hope so. Look at us. Bluer than a pair of bog crabs. Tempting though it may be, sulking will not help us find a solution to You believe there's one to be found? I don't know. But I am certain we're more likely to find it if we... Beneath these darkened ใครเข้ามาใหม่ทุยใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม Oh, the lands around the fallen mother crystals had already begun to wilt for want of ether. But not like this. Crystals that filled wells and fueled furnaces. Now nothing but pretty shards of rock. And those that hang from the people's necks cast nary a glimmer of light to keep the dark at bay. It is only a matter of time before the common folk convince themselves that the end of days is upon us. เหมือนตอนนี้แบบพอมาเธอคริสตัลพังลงไปเรื่อยๆพวกคริสตัลก็กำลังเป็นที่ต้องการเลย While most of the world thirsts for ether, the remainder drowns in it, spawning akashic in droves. And amidst พว the กอีเธอ hordes ก็ of กำลังกัดกิน mindless เมืองไป beasts, เรื่อยๆอยู่ดี with magics as like to fail as function, even the strongest nation would falter. Rosaria and the Iron Kingdom teeter on the brink of collapse, while the tragedy in Twinside has all but paralyzed the Holy Empire. Dalmekia fares little better. Rumor has it the ministers fled the capital after the fall of Drake's Fang, leaving their beloved republic to crumble. Waloed, meanwhile, moves in earnest. The Einherjar has been sighted off storm. The world, in short, is in chaos. น่าจะเหลือแค่ที่ It นี่ would ที่เดียว seem แล้วหรือเปล่า our civilization was nothing but a castle of sand, to be washed away at the whim of the waves. เพิ่งมาเจอช่องนี้ครั้งแรกครับสวัสดีครับ Not my best flourish, but it's เข้ามาแล้วฝากกด fitting. ไลค์กดแชร์ด้วยนะค The รับผม reports I've ขอบคุณ received มาก are ครับ considerably more blunt in their appraisal. ว่าจะไม่ได้แปลมากมายนะผมแปลไม่ทันว่ะ It will fall to the people to defend ผม themselves. จะรีบเล่นให้จบเพราะว่ามีเกมดองรออีกเยอะมาก Which is only ever going to เยอะแบบ win เยอะ one จ way. ริงๆนะเกิน5เกมได้มั้ง Defending a farmhouse against a band of chocobo thieves is one thing. ผมไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยอะไรเงี้ยอาจจะมาแค่เสาร์อาทิตย์และบางเสาร์อาทิตย์ด้วยนะวันธรรมดาจะไม่ค่อย Should มา the king of Waloed deign to invade, แต่ไม่แน่พวกนี้อาจจะมาไม่แน่นะไม่แน่แต่มาก็มาแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงอะถ้ามาวันธรรมดาแต่วันเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยผมก็จะเล่นยาวๆเลยก็น่าจะยังวาร์ปไม่ได้น่าจะต้องไปตามภารกิจก่อน or the moon, for that matter.
me guess. You're here about the skies. Is there anything you don't know, Lawsman? It doesn't take a court astrologer to augur the obvious. As for what has disturbed the heavens, that, I believe, is a question the Fallen might be better placed to answer than I. And on the 6th day, did the gods tear the sun from the firmament, visiting darkness upon their prideful sons and daughters. But I dare say you remember your childhood lessons on the sins of Zemeckis only too well. You think they're connected? That Ultima was one of the gods responsible. อัลติมาเนี่ยคือตัวโกงเลย He has certainly exhibited powers that we mortals would associate with the divine. There is nothing divine about him. But he wouldn't be the first god of whom that could be said, now would he? Yet for all the fairy tales that tell of the sins, there is almost nothing in the way of actual historical accounts. Had I the journal of Moss the Chronicler, I may have been able to tell you more, but alas, I fear all remaining copies have been lost to time. You will forgive me, I hope? Certainly not. Because there is nothing to forgive. Even without this journal, you provided us ample wisdom. And we will always be grateful for it. ใครยังไม่กดหัวใจกดหัวใจให้หน่อยหัวใจกดฟรีนะกดรัวๆได้เลยนะนี่กดพูกดได้หมดเลยนะ เมื่อกี้กดให้ตัวเองช่วงนี้มันเป็นช่วงคุยอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งน่าจะได้ไปแบบฟรีสไตล์นิดนึงเป็นช่วงพักนะผมจะพยายามควบคุมให้มันอยู่ในแบบชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวต่อเนื้อเรื่อง Clive, we have a problem. Only one. That would be a first. It would. Actually, there are 3. We had as many owls arrive while you were at the shelves. Martha's got a Akashic at her gates, and talk of monsters roaming the hills outside of Northreach has put the wind up Isabel and her lot. And don't forget Dalimil. Lubor says the village was raided by bandits. When it rains... It fucking pours. The curse breakers are spread thin, taking stock of the damage in the Dominion. And even if I could get word to all of them, I doubt they'd get here in time to make any real difference. กดหัวใจไปแบวกดได้อีกนะ There's only 2 people who care. กดได้เรื่อยนะหัวใจอ่ะ Jill and I. Let them know we're on our way. ได้ยังไปได้ยังเฮ้ยไปได้แล้วเยี่ยมเลยเป็นที่ที่เราต้องวาไปด้วยทุกที่เลยถือว่าเยี่ยมแต่ก่อนอื่นมันจะมีเควสตรงนี้ก็คือไอ้เควสตัวเนี้ยเดี๋ยวเราขอขึ้นไปดูก่อนนี่วาลบอมคิงผมว่าตัวนี้แหละแล้วมันมีตัวใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกว่ะเดี๋ยวผมมาไล่ทำว่าโอเคตอนนี้อยู่ The Croc อยู่ตรง Sunbreak โอเค The Croc Sunbreak ไปเราว้าไปที่ The Croc Sunbreak กัน Sunbreak ง่ายอยู่แถวนี้ใช่ไหมไม่ใช่สิ Sunbreak อยู่แถวนี้Bockletจาก Sunbreak Lost Wing Northleach Dragon The Croc ไม่ใช่ตรงนี้เดี๋ยวต้องไล่ดูไหนวะเดี๋ยวพาซ่า
ยังหาไม่เจอ ตอนนี้ยังหาไม่เจอเลยเดอะคร็อกมันอยู่ไหนวะ Northridge Baywatch หาไม่เจอประเด็นนะหาไม่เจอเดี๋ยวเซิร์ชก่อนมันอยู่ตรงไหนดราก้อนมันคือตรงนี้อ๋อมันต้องเดินเข้ามาในนี้เหรอยังไม่ได้เปิดแมปก็ว่าหาไม่เจอโอเคงั้นเราวาร์ปมาก่อนไปที่ The Obelisk แล้วก็มันจะเห็นเสืออยู่ตรงนั้นเราเลาะซ้ายไปเลยโอเคไปลุยไปอีกนี่เข้ารูนี้จริงๆแมปมันใหญ่มากเลยนะเกมเนี่ยTo ride from here. นี่ไงถึงแล้วคิดว่าเลยเดี๋ยวนะต้องอีกทางหนึ่งโอเคนี่ต้องเข้ามาในนี้อยู่ดึกซะด้วยนี่อยู่ในนี้ชัวร์ไงว้าวบอมคิงก็มาดี What we have here. Greetings, Your Majesty.
เทไลท์มาก่อนก็มันโอทำเพื่ออะไรวะอยากรู้เป็นสกิลดีนะแต่สกิลโอคือมือมีไว้ทำไมอยากรู้อันนี้คือแบบงงพลิกแผ่นดินลบโอเคมาดีครับเคาน์เตอร์ปูเคาน์เตอร์เฮ้อกันนำอุ้ยมาดิฮึบว้าเซตเทไลท์ยิงมาอุ้ยต้องก็หิวหน่อยเดี๋ยวโอ้หลบมาดิมาปึ๊บมาลบอะไรไม่ได้เดี๋ยวคิวก่อนโอเคเกือบตายวิ่งออฟไลน์นี่แม่งมีไว้ทำหอกอะไรวะอยากรู้เรียบร้อยคือฆ่าได้แต่กูงงว่ามันมีไว้ทำไมไอ้วิ่งออฟไลน์เนี่ยคือบินเพื่อเอางี้ว่ะอยากรู้แค่นี้ขอดูหน่อยสิว่าบินทำไมวะimpulse เนี่ยถึงก็ต้องมัน4 ดาวเลยนะเว้ยฮะ begin casting mega flare press O to execute the range จริงไหมเนี่ยนี่คือเฮ้ยแล้วยังไงต่อ R1 หลบแล้วไงต่อขอไปลองกับไอ้พวกข้างนอกเก็บของกันสาค่าได้ น่าจะหลบแล้วเก็บสเต็กเราก็ยิงนะเดา Ambrosia won't help me here.
ไปตีไก่พวกข้างนอกนี่แหละขอลอง Come on. Fly, Ambrosia. แต่มันดูต่อคอมโบไม่ได้นะแต่แค่แบบมันเหมือนโยนสกิลไปอ่ะเหมือนสกิลบัฟระหว่างตีอะไรเงี้ย You deserve a rest. แคสติ้งชาร์จไปเรื่อยชาร์จมันชาร์จแล้วก็ไม่ก็แฟร์อย่างนี้เหรอรู้แล้วกูรู้เลยทำอะไรได้กูรู้เลยมันแค่บินวนเว้ยมันบินวนแล้วก็ชาร์จยิงแต่มันจะกากมากถ้ามันกดแล้วมันแบบเริ่มใหม่อ่ะเดี๋ยวขอไม่ตีเรามันชั้นใหม่บิน กูบินแล้วให้ยังอยู่เนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆเฮ้ยหลบได้มันชาร์จได้เต็มสองโอเคโอ้โหดาเมจแบบจัดอะตอนนี้ว้ากูชาร์จต่อเฮ้ยไม่ได้จังหวะนี้ต้องทำดาเมจแล้วก็อุ๊ยไม่โดนมาดิกูชาร์จรอเอ้ยมาตีมาอุ้ยเอ้ามันหนีอ่ะเฉยๆก็ฆ่าได้ไอเสือนี่มันหนีเว้ยหาเรื่องมันหน่อยมาดิไม่มีที่สิ้นสุดอะจังหวะเนี้ยกูชาร์จรอมาเฮ้ยหลบมาดิครับมาหลบเมกาแฟร์ย่าโกงจัดมาโอรา
ทั้งวันยังไหว easy สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยครับจะตายแล้วเป็นหนักกว่าเดิมอีกเป็นอะไรน้องผัดโอเคเราว้ามาทำเควสเลยแล้วกัน First we find Isabel. Heard a bloke saying he saw ghosts on the far side of the wall. แต่มันมีเหมือนมันมีเควสอยู่ดีๆนะแต่อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ช่างมันก่อนเดี๋ยวไปส่งเควสหลักก่อนได้อยู่ในนี้ใครหวัดเพิ่งตื่นเมื่อกี้โอเคหายไปไวนะครับผม My lord. We were there, but With it. มาแจ้งข่าวมาอัปเดตภารกิจกันอะไรเงี้ยมีตรงนี้ด้วยแล้วสีเขียวมันคือตรงไหนวะWe could leave. But when? The two soldiers. Carrying it. Madame, please! Half the garrison's been slaughtered by those things. We lost the captain this very morning. We've tried requesting reinforcements, but there's been no word from the capital or the Dominion in days. What more would you have us do? I would have you do your duty. Those at the Vale look to me for protection. And protect them I shall. Because they are เมื่อวานไม่น่าทะลึ่งไปเที่ยวข้างนอกเลยยังไม่หายเพิ่งไปไหนเลยช่วงเนี้ย she speaks this here. มันทั้งฝนทั้งฝุ่นทั้งอะไรหลายๆอย่างI'll have a word with him. Ah, Clive. I didn't expect help to arrive so quickly. And sought to take matters into my own hands. It was a noble effort, but I thought you might still need some support. I'd like you to consider mine. What we need to consider is where the creatures came from. The way the survivors speak of them, one would think they appeared out of thin air. Don't leave me, Paul. มีคนบาดเจ็บ I've got family and more. I heard the flat back. Leave that. My family. It's all right. โหคนเจ็บเต็มเลยอะเพื่อเอาของกินมาล่อไงเดี๋ยวไปถ้าไปแล้วโดนล่อซื้อง่ายยังไง At least we have an idea of where the thralls might be now. Should head for ออก more. ไปข้างนอกทางขวานู่นโอเคจริงๆตรงนี้เราก็ไม่เคยมานะ West Watch อะไรเนี่ย B Watch ประภาคาร Good girl. โอ้ยไก่จัดตรงนู้นนะไปเลย
น่าจะตรงแถวๆนู้นเลยอะตามตรงนี้มีของอะไรไหมไม่น่ามีอะวิได้โพชั่นมา1 ขวดที่เราใช้ไปตัวนี้เริ่มมีอีเทอร์นะครับไอควันฟ้าๆนี่คืออีเทอร์คนธรรมดาอยู่บ่ได้เนี่ยในนั้นเหรอSee them with me. แทงเรียบร้อยไม่เจอพวกเกี่ยงเงี้ยใช้แค่ฟินิกตัวเดียวก็จบแล้วนะSave your strength. หาบูดชาร์จรอเลยชาร์จรอตีมาตีมาตีมาเมกาแฟร์มันจะดึงชิงนิดนึงไงแต่กดใช้แล้วชนะแน่นอนมีอีกเหรออุ๊ยหลบไม่ทันแต่เดี๋ยวหลบทันชัวร์เอาดิไปกินมาดิครับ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 ผมจัดให้ผมจัดให้18,000โอเคลบมืออุ้ยเดี๋ยวก็คิวหน่อยลบเมการาลบเรียบร้อยวาร์ปไปฟันลูกสาวร้านมาแล้วน่ารักเดี๋ยวอันนี้แปลกๆแหละพี่ว่าอันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องของกินไม่เกี่ยวกับเพื่อนอะไม่เกี่ยวกับเพื่อนอะไอเรื่องลูกสาวน่ารักว่าแต่ร้านไหนว่าแต่ร้านไหนที่ไหน You have the town's thanks. Don't thank us yet. There will be more. Many more. And you'll need to be ready for them.
Oh, we shall. Isn't that right, Captain? Yes, milady. The garrison will be ready. Philippe here has convinced. Now me and the people up ร้านแถวบ้านแล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย now. ขอพิกัดชัดเจนนะเปล่าเราอยากกักดิน้องฮัท Lest you wonder, I'm not foolish enough to believe that this has solved all of my ไอ้ problems. กาแฟมันไม่คอมโบเลยนะเว้ยไอ้บาฮามุดอะแต่ว่ามันเลง This morning. Thank you again. โคตรเสียคือชาร์จที่ปุ่งอาจจะต้องเปิดมาก่อนแล้วก็หลบก็กดยิงแล้วก็ตีถามว่าจำเป็นไหมจริงๆก็ไม่จำเป็น เนี่ยมันยังมีอันที่3เขียวๆ Payback Deliver The Star Ruby to Martha Isabella เนี่ยแล้วมาท่ากับอิซาเบลล่าอยู่ไหนเดี๋ยวนะมาท่าอิซาเบลล่าก็คือคนเมื่อกี้แหละมาถ้าอยู่ร้านอิซาเบลล่าน่าจะอยู่ในไอ้นี่เขาอะแถวนี่ไงก็อยู่ดี กูหาใคร Make a good captain. He reminds me a little of you, Clive, but without all the mocks and mows. Philippe will make a good captain. He reminds me a little. ต้องไปหาไอ้นี่ก่อนต้องไปหาคนอื่นก่อน ใช่นะทำไมมันล็อกไว้อ่ะมันล็อกไว้ยังทำไม่ได้1 2อันนี้มันล็อกไว้ทำไม่ได้ฉะนั้นเราไปทำมันเองก่อนมี2อันอันนี้กับอันนี้เดี๋ยวเรากลับไฮเดเวย์แป๊บหนึ่งสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องบ้านในเมืองพิจิตรตรงโรงเรียนพอตลาดขนส่งร้านชื่ออะไรร้านอะร้านหม่าล่าชื่ออะไรเราอย่าทำมาเป็นกั๊กอยู่ข้างล่างไอ้นี่ได้เลยเรียบร้อยครับไปจัดการมาให้แล้วไอ้บอมคิง That's the story.
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเรื่อยๆครับทำงานประจำครับมีร้านเดียวอยู่ที่นั่นอยู่แล้วคือใน Google Map เปล่าแต่พิจิตรนี่อยู่ภาคไหนนะตะวันตกปะใช่ไหมอยู่ฝั่งแบบกาญสุพรรณอะไรอย่างงี้ปะใช่ปะ เหนือตอนล่างเอาเลย นี่อันนี้อะไรย่า Trade Portion Increasing Inventory Capacity วิก็ดีอ่ะดิ Inventory Increase อุ้ยใส่ยาได้เยอะขึ้น แจ่มจัดแจ่มจัดภารกิจที่คุ้มเวอร์ดีแล้วที่กูมาทำสุดจริงวิ่งไปซื้อยาก่อนเลยครับในขนาดนี้ไม่มีที่ไหนอีกแล้วเดี๋ยวแวะตรงนี้แป๊บนึงนะ How may I help you today, Clive? Is everything we've received and ยังไง everything เราได้ของ promised? ได้ To find our heart right from the heaven high click medallion meteorite แล้วแลกอันนี้แหละลองดู Here you are. All done? Fancy a look at the list, do you? I'm sorry to drag you into this. Just here you go. Always something in there. กี่ได้ของมาJudgment Bow โอ้โหไม่ได้ใช้ไง Cleric Medallion Increase Healing Potency High Potion 25% เนาะอันนี้ 40% อันนี้สีม่วงได้ 25เอ้าแสดงว่าที่มีอยู่ไม่ดีกว่าดิ ถูกไหมIncrease Combo Damage 5% นี่เราคูลดาวน์ Rising Frame 2 วิอันนี้ของดี Berserker Ring โคตรเจ๋มแต่อันนี้ Rising Frame จริงเปลี่ยนเป็นบวก 5% นี้น่าจะแจ่มกว่าเนี่ยอันเนี้ยเอามาใส่อันนี้น่าจะแจ่มกว่านะแบบวิ่งไปซื้อยามีทั้งเฟซแม่เฟซแม่น้องทั้งเฟซน้องเดี๋ยวตลาดใหม่ซาหลวงอะเดี๋ยวก็เจอเฮ้ยเราต้องแบบว่าแบ่งปันแล้วบ้าเปิดวาร์ปเฟซบุ๊กน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยเรากักเปล่าล่ะจริง พี่ว่าผัดกักผัดไปแจกหรอกเนี่ยผัดกักชัวนี่ไปซื้อยาไปมึงเด็กๆเขาก็ขยายให้ขนาดนี้จัดครับโรลี Still alive, are ya? นี่หมดปัญหา Go on ดู then. เย่บ่อยๆเฮ้ย
มันมาจริงเพิ่มมาตั้ง2 ขวดนี่เพิ่มมาขวดหนึ่งหวานเจี๊ยบ Cannot find a better price than that. Finished, are you? อิเร็กเซียไดออนหาโทนิกเกอร์ลี่ฟูลริมิตเบรกการ์ดฟอร์23ซิกเกิลno air shot cut เยี่ยมโอเคจังหวะนี้ไปต่อเลยครับน่าต้องมาที่นี่2มันล็อกไว้อ่ะมันต้องอันเนี้ยมาท่าเลสมาหามาท่าให้ความส่วนตัวน้องเขาครับใช่อ่ะเปล่ามันใช่หรือเปล่าก่อนเราจะไปเควสหลักเราไปเควสรองก่อนเคลซิด้าตรงนี้ไปลุยออกประตูตรงนี้แล้วก็ขวายาวๆจะไปฮะSlay Elder Antelope ไปมาเร็ว Good girl. Good girl ไปลุยโอ้โหมันติดอ่ะมันติดขัดตัวมึงตัวอะไรเดบอร์ซัมช่างมันวิ่งผ่านแม่งไปวิ่งผ่านมันไปให้หมดไม่สนใจไม่สนเลยทั้งนั้นCertainly quiet. ตรง If นี้ I แห were ละ a giant antelope, it would seem like just the ไอ้ place. พวกนั้นสินะไอ้พวกนี้สินะเอลเดอร์แอนโลบ If I were bigger than that. มาอ้อAll yours, Torgal. You're finished. จริงๆก็แค่นี้มาหามุดค้างไปชาร์จไปเรื่อยๆชาร์จไปยิงเลยก็ได้มาเบเกอร์เฟรแค่ท่าน1ก็น่าจะรวมกับบทแล้วพี่เล่นอะไร half เล่น Final Fantasy 16 half No. half Will it be enough, I wonder? I say that answers my question. เลี้ยงน้อง Which วัว means น้อง we owe the lawsman our ขา thanks. วัวขากวางเลี้ยงขากวาง You're just a big puppy, aren't you? A very big puppy. ลูกหมายักษ์ Lady Karen will be rude. ตลกว่ะ
เรากลับไฮเดอร์เวย์ไปส่งเควสได้แต่เดี๋ยวก่อนเราเอาบาท่านี่กันผมจะซื้อเจลแปะหน้าผากแป๊บครับผม This man's gonna die if we don't get him to a healer. Martha, it's good to see you. And you, Clive. Jill? Otto said you'd been attacked by a Kashik. What exactly happened here? Those skies are what ไอ้พวก happened. หุ่นตัวขาวๆมาจู่โจมเนี่ยมันมากับอีเทอร์ What do you That we join. now, let น่าจะต้องไปจัดการให้เขา The Flames of War ไฟแห่งสงคราม Do you think there were as many as Martha says? ตรงไหนจ๊ะตรงออกไปนี่เลยโอเคข้างหน้านี้เลยใช่บอ You don't think they've abandoned us, do you? ว้าววิ่งไปเดี๋ยวก็ถึงอยู่ข้างหน้านี่เองClive, wounded. อุ้ยมันบุกโอ้โหพวก We deal with the พวกสัตว์ก็ติด first. เชื้อเห็นไหมเป็นสีฟ้าจริงๆก็ไม่อะไรมากอะนะก็แค่เนี่ยกูชาร์จรอมาโอ้มาตีมาครบเกต2 รอดนี่มาดิครับ Enough. easy ลดระยะเวลาขึ้นเยอะ These men don't have the look of hired swords. If you've come to rob this place. You are mistaken, my lord. Wait, where is take Martha? เรียบร้อยฮะที่นี่เคลียร์ไปอีกทีหนึ่งเหมือนมาแบบบรรเทาอ่ะก็น่าจะช่วยยื้อเวลาได้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็โดนโจมตีอีกที A fine reward for holding off the horde, that. When did Wade and it? Not like they wouldn't. Martha! Damn it, Paul. We'll worry about them, Martha. You look after everyone here. If any can still fight, send them to the lift. ยังมาอีกเหรอทางขวาโอเคไปลงลิฟต์ไปน่าเจอยังไม่ตายกูนึกว่าตายแล้วเดี๋ยวน่าจะเจ็บหนักเลย But what about
I didn't ask, Oscar. Sir. Sir Wade. เซอร์เวดมาอยู่นี่ละ Lord Rossfield. If you aren't a sight for sore eyes. Martha seemed to think you might need some help. And by the looks of it... We thought we could sneak by them. But we didn't know there would be so many. How could we have? Behind you! อุ๊ยน้องเต่า Damn it! We need to get the injured to safety. Do you think we can hold them off? We can certainly try. มาคราวนี้มีแต่ตัวเป้ง Are you with us, Sir Wade? ๆมีเซอร์เวดมาช่วยด้วย เยี่ยมเลย Then let's do ระ our ลึก duty. ระลึกภาพเก่า มาดิครับ มาฆ่าเต่ากันดีกว่าครับทุกคน มาดีครับเคาน์เตอร์หลบดิครับรออะไรมาเร็วไปหลบเมกาแฟอิมพัลส์ไปอีกหนึ่งทีเรียบร้อยเกาะแตกมาพลิกแผ่นดินอย่าแปลงร่างเบอร์เซิร์ก23,000มาอุ๊ยอ๊ะหลบไม่ทันอุ้ยกดผิดใส่ซิกเฟรมลบก่อนอ้อลบมายิงได้ไหมลบแค่เลือดแค่นี้ใช้เมกาแฟหลอดเดียวก็พอมั้งโอเคกระนำจังหวะนี้กระนำจบท่าสวยซะด้วย Is anyone hurt? I don't. มันไม่น่าเจ็บเท่าไหร่หรอกตึงขนาดนี้ You'll need some... Don't you? The moment. โอเคต้องมาตรงนี้อีกดูกันตรงนี้น่าจะโดนโจมตีเยอะมากเลยเพราะรอบๆมันแบบมอนสเตอร์ลุมล้อมเลยอ่ะมันไม่ใช่ทางเข้าเมืองเลยมันคือแบบหมู่บ้านกลางแบบเนี่ยกลางดง Mad dogs. มันไปแถวๆเดิมเลย You don't think they've abandoned us, do you? Ready, go?
ข้างหน้าดิตรงนั้นหรือเปล่าเอ้าผิดทางไอ้ห่ำปิด วิ่งมาสไกลผิดทางถ้ากลับไปได้ไหมครับมีโอกาสแล้วกันแต่ไม่คอนเฟิร์มนะแม่งโดนตีล้อมหมู่บ้านเลยนี่ข้างหลังเดี๋ยวน้อง Let's go. อุ๊ยกอบบินอีเทอร์กอบบินติดเชื้อมาเพียบ They're headed for the rest. We have to slow them down. Martha and the others won't be ready. ท่านี้โดนยกแผงลงมายังไม่หมดเหรอตัวก็วัวติดเชื้อโดนตียับเลยไม่มาตัดขัดซีนอย่างนี้เลยเชี่ยอะไรเนี่ยไอตัวนี้ติดเชื้อเขาด้วยเหรอ Apologies, my lord. Did I miss anything? ไอบักห่านี่มันของจริงนะจริงๆนะชิมแล้วลบเดี๋ยวหายโบชันก่อนเลยฆ่าตัวเล็กก่อนสถานที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยอ่ะลบโอ้มาลบเมกาฟราเรียบร้อยเกาะแตกได้เวลากระนำดาเมจพลิกแผ่นดินโดนไหมวะปึ๊บลบRising Flame เรียบร้อยบอกเลยไอตัวเนี้ยมันตึงมือมันเสียยา1 ขวดอ่ะมันตึงมือจริงเดี๋ยวที่แคบเลยนะฉลาดเลือกที่หลบยากชิบเป๋ง Do you see any more? No. จะไม่มีละ
What did you find out there? The same as... Well, hopefully we'll have enough to come in. It's not a matter of if the Horde will be back. What do you... What? เรียบร้อยตัวนี้ผ่าน My lord, there's someone I'd like you to meet. Oscar. It is an honor to... I am Oscar. Murdoch. Oh. Well, go on then. Yes. If it please... But I'm... You have accomplished... And I... not that Sir Wade and the other Guardians are... I mean... It's all right. We know what you mean. There is only so much the boy can learn from me, my lord. But a squire... Would that really be so bad? You were a squire once. And I'm certain Sir Rodney would approve. Know that I'll show you as much leniency as your uncle showed me. I would not have it any other way. โอเคตอนนี้เดี๋ยวต้องไปที่ดาริมิลินที่ตรงนี้ที่เมืองทะเลทรายแต่เราแวะไฮเดวีแป๊บนึงไปส่งเควสให้ป้าก่อน A note? I'll take... Oh, now it's... You can, aye. In... ป้าสั่งขาวัวไว้ไอ้ Aye, ขา it's กวาง a dangerous world out there. Let's stock up. I don't know, men. If you're gonna buy something, be quick about it. You'll not find a better price than that. ไปหาฮับโพเคทริชอันนี้มันเป็นเควสเสริมผมกดข้ามเลยนะ That Torgens enchant one here. ได้เลยแบบบางไม่ได้ดูเลย แต่เราเควสให้ของมาเต็มเลย Flying Toggle Attack ฮะไม่มีอะไรของที่แบบว่าไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นโอเคเราไปดาริมิลดิเลมม่าฮะอะไรสักอย่างนะเมืองทะเลทรายเนี่ยไปข้างล่างดาริมิลFucking even bastards. เควสมันล็อกอ่ะเราเข้าไม่ได้ไงประเด็นอ่ะShop. เนี่ยมันปิดไว้เข้าไม่ได้จะต้องรอก่อนเดี๋ยวไปคุยตรงนี้ก่อนเลยมาผิดทางด้วยไงอยู่ทางนู้นจ้านี่พันธมิตรเรา
ร้านทำอาวุธ Should I? ของกระจกกระจายหมด Any idea? But as if คนมาซื้อไปต่อต้านไงไปต่อสู้ต่อต้านทำมาแล้ว กลับมาแล้วโอเคจ้า suppose we just follow the shouting. You wouldn't talk like that if it had been your men whose throats were slit. Blood for blood. It's the we hire mercenaries and have them mount the bandits' heads on our walls as a lesson to the rest. And what happens when those mercenaries are slaughtered like your men? Are you going to... We're better off using that coin to buy food and supplies. If we hire mercenaries, the only thing we're buying is the bandit's ire. And you cannot fill empty bellies with that. Do you hear me? But what happens when they come back? Maybe it'll be your throat that's slit. That's enough. Both of you. Any more of this and I'll throw you out myself. Come back when you're ready to talk like adults. Victor. What's he doing here? Sid. And I was the Where's the house? So, But if what would Sid the Outlook? well, he'd let them. That sounds like a... While it's plain, it may... Before presenting them with a third option. And that would be? To pool our resources and save the city ourselves. When all that fear and anger can be directed. It appears we have a plan of action. Victor, pay Conrad a visit. See if you can't convince him of his folly. As you wish. Your faces are not well known in this town. That may prove you... Don't worry, Victor and I will do most of the talking. You need only play along. What he means to say is yes. Picture it, Conrad. Conrad. As I told Victor, that they're True as noble. You know, granted. well, I used that about. absolute. We'll show those. เหมือนเกมมันจะ I can't believe that actually worked. มันจะแบ่งเป็นบทอย่างนี้เว้ยมันจะสมมติมันจะไต่ระดับ In the crypt. มันจะแบบกระจายในเรื่องสมมติมีในเรื่องหลักอยู่มันจะกระจายมา5เราจะมาเล่นไอ้5เนี้ยแล้วก็ค่อยๆรวบไปอันที่1แล้วมันก็จะจบใช่ไหมมันก็จะดรอปลงมาพอไปอันที่2ปุ๊บมันก็จะกระจายออกมาอีกเป็นแบบ5 6 7 8 9อะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเล่นไอ้พวกเนี้ยปึ๊บเราก็ในเรื่องมันจะไปรวมกันเป็นในเรื่อง2จบปุ๊บมันก็กระจาย3ออกมาแล้วก็ไปเล่นรวมเพื่อมาพีคอะไรเงี้ยมันเป็นพีระมิดอ่ะมันจะแบบเริ่มใหม่เราก็ไปเล่นฐานพีระมิดใหม่แล้วก็ค่อยไปพีคตรงยอดพีระมิดเล่นจบ1ด่านมันก็จะไปเล่นที่ฐานพีระมิดต่อไปอะไรประมาณเนี้ยเกมมันก็จะแบบน่าเบื่อผสมสนุกมันจะปนๆกันมันมีช่วงพีคช่วงมันตัวนี้เปิดแล้ววะ People take notice of นี่เข้าไปคุยซะหน่อย Shouldn't be too hard to track down Karen's collector. อยู่ไหมเนี่ย Haven't we had enough fighting? I know I bloody well have. Next time those two go for each other. My reputation will be ruined. Pardon the... Oh, I... อันนี้ในเรื่องเสริมนะข้ามได้ Please. Would you...
ฟิวชั่นไปแล้วตอนสู้กับปะฮามุดอะเมื่อวานน้องพัดไม่อยู่ไงฟิวชั่นไปแล้วนี่เรากำลังเนื้อเรื่องไปสู้โอดินแล้วปะฮามุดผ่านไปแล้วโอ้โหไกลจัดเอาไปในเรื่องเสริมก่อนแล้วกันนะในเรื่องหลักเดี๋ยวค่อยว่ากันให้มันจบไปเควสมันขึ้นทางขวาเยอะแล้ว Ready, go. Fly, Ambrosia. ไปเลย Ambrosia ต้องไปสู้ไร้สาระเอาไปไม่ได้ได้ไงอ่ะออกทางนี้ไม่ได้หรอไอห่ำตดต้องออกทางนี้โอ้ยจะให้รวบรวมดากอนบอลซะหน่อยเดียวคนละฟิวชั่นโอเคต้องออกทางนี้ไอห่ำเป็ดวิ่งมาสดิบดีเรื่องหลงทางเนี่ยขอให้บอกวิ่งขึ้นมาเพียบตอนนี้โดนอีเทอร์แดกไปแล้วนะฮะไก่ชี้ผายโอ้ตรงนี้ไม่มีคือบัตมีอีเทอร์ขั้นตรงกลางอะนะแล้วพวกมึงก็คืออยู่ตรงเนี้ยชารอเลยมาดิมาหลบได้เมกาเฟรเอาดิไปด้วยจับแปลงร่างซะหน่อย34,000อะครับน้องหลบไรซิ่งเฟรมเรียบร้อยอีซี่ว่ะมันง่ายเกินThis must be Ignac's nothing. What if well nothing. เราขโมยไปก็เลยมาเอาคืนให้นี่ไง Thank you bro Thank you. Pardon. พอดีต้องใช้เงินหาข้าวกินทำภารกิจเดินทางบ่อยตังค์หมดพระเอกกู
I think. Coming. Trust Uncle. No. ก็เดี๋ยวไปส่งเควสที่แบ็กโทรนแต่ว่าไว้ก่อนเราก็ไปเควสหลักต่อเลยยังไงเดี๋ยวเรากลับไฮเดเวย์แล้ว If I had my pickaxe, I would. I mean, it may still be possible to buy something. Ah, here he is. Natalie, allow me to introduce Lord Underhill of Randalar's. Underhill. I was just telling. Lubor says that not only are the granaries almost empty, but that war and the blight mean this season's harvest won't be enough to fill them for winter. Indeed, certainly that is the case. The nobles in the capital, though, it is. And which far. All right. If it will help to protect my home, I'll do it. But you needn't have gone through this charade. Thank you, Clive. Your performance was nothing if not workmanlike. She saw right through it. I didn't say it was good, merely that it produced the desired effect. Now, my scouts should be returning shortly. Meet me back at the Briar's Kiss, and we shall see what we face. I'm not convinced our roles in this ruse were entirely necessary. I don't know. Conrad seemed quite taken with you. แป๊บหนึ่งนะทุกคนพอดีมีงานเข้านิดหน่อยโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันพูดหน่อยมาแล้วเมื่อกี้พอดีอ่านข้อความอยู่มีงานด่วนนิดนึงพี่ลืมงานนี้ไปเลยเดี๋ยวพี่ต้องรีบจัดการMummy, I'm scared. Good, both with time. I take it you're Technically, all of. You're not serious. They don't just want food. I have a favor to ask. I'm told. very well. Jill and I will meet those from the. The rest, mistakes. That is a lot. Then I thought. We'll hold them off. And we will do this.อุ๊ยโจรบุก The women folk have come to. I'll take that one. ไอ้พวกนี้ไม่ได้ติดเชื้ออะไรหรอกมาดิครับก็มาดิไอ้พวกลวกคอมโบเดียวก็พอแล้วไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะวิไอตัวนี้มาไม่ได้ไอตัวนี้ไม่ได้
ไอ้ตัวนี้มันของจริงไปฆ่าตัวเล็กก่อนแล้วกันตื่นตามมาแล้วเนาะมาโอ้ยโอ้ยพิษหมดแล้วไอ้ตัวนี้มันของจริงมาดิเอ้ามาหลบโอ้โหเคาน์เตอร์ไม่ได้เคาน์เตอร์ไม่โดนเลยโอ้เคาน์เตอร์ไม่โดนเลยโอ้เคาน์เตอร์ไม่โดนชิดไม่ไหวแล้วนะมาดิมากระหน่ำตีนี่แหละเคาน์เตอร์สวนแพรี่สวนไปเลยไม่ใช่เคาน์เตอร์เรียบร้อยทายอย่างเท่มันจัดThe townspeople. Could they have held out? I don't hear any fighting. What do you think? That we should hurry. Natalie, you did. Without you say. We all. คือพี่มีงานอยู่อะแต่ว่าพี่ต้องไปนั่งพิมพ์อะก็ยังไม่อยากลงไลฟ์ตอนนี้ I take it from your. The plan worked, Sid. Granted, it only took an army of bloodthirsty bandits at our gate. ดูสู้ง่ายนะไม่ง่ายนะ Now, Victor, why quibble over the details? We are united, and that is all that matters. As for you, Sid, you fight considerably better than you act. I'll take that as a compliment. Our friends seem to have things under control. ต้องกลับไปไฮเดวีนี่เห็นไหมยังไงมันต้องกลับไปไฮเดวีอยู่แล้วไอเควส2อันนี้ยังล็อกอยู่ เดี๋ยวค่อยทำคือจะเควสให้แบ็กโทนก่อนแบ็กโทนแบ็กซอนน่าจะแบ็กซอน Sorry for the wait, but hopefully you. ส่งไปกราบมังกรไปมี4 ขายื่นจะขาซ้ายหมดเดี๋ยวไม่ใช่เลยไม่ใช่ลูกเสือ No, what? Even but it won't step up. I'm just. Hey, thanks, Clive.
I mean it. I owe you one. August too. It's good to know someone's looking out for me. He'll be happy to hear you said that. And I'll see that my debt to you's paid. First new blade I make's got your name on it. You come and find me when you've got the materials. All right. I will. Excalibur Design Draft อุ้ยเราจะคราฟ Excalibur ได้เหรอ Excalibur Recipe Unlock แสดงว่าสวัสดีค่ะพี่ไม่ได้ดูมานานหนูจะเริ่มกลับมาดูพี่แล้วขอบคุณครับ So, what'll it be? นี่ไอ Excalibur แต่มันกากลุงนะ เราจะค้าจริงอ่ะกากกว่าไบรท์เบิร์น Excalibur Anything else? ค้าไปก่อนไหม Trouble with your gear, or... So, what'll it be? No scratches, right? And? What do I owe the honor? Not saying Fornian, do you?ว่าไปทำอะไรไม่ได้ Anything else? Did you see the pair that got แต่ thrown into time? ลองใส่เล่นได้ไหมมึงนะขอลองใส่เล่นอุ้ยเท่จัด Excalibur แต่มันกากกว่าฉะนั้นเราใส่ไบเบิร์น เน้นดาเมจครับ Did you see that? Tell me you saw that. Was wondering when you turn up. Had owls from all our friends thanking you for your timely intervention. How is it you always manage to arrive at just the right... Luck, I suppose. Any word on the rest of them? let's see. Storm's still crying out for mother... The nations are still... Right. Clive, we knew this was gonna happen. Well, not the bleeding Scot. Now's the time. Thank you, Otto. So it was not Sylvester, but Olivier who served as Ultima's puppet. And when Dion learned of this, he sought to slay the fiend. Only for his father to take the spear that would have freed him. Enough to drive a man to madness. Small wonder he hasn't stirred. I would be afraid to wake. Had I but reached out to him sooner, warned him of the threat Ultima posed. But now, both an empire and her prince lie broken. Joshua, what do you know of Ultima?
Very little, I'm afraid. Despite my best efforts. 18 years ago, as I lay buried beneath the rubble of Phoenix Gate, it was not death who came for me, but another. And it was while in my rescuer's care, I first heard of Ultima. I've been chasing his shadow ever since. Ultima is driven by some deep, dark purpose, and for whatever reason, it would seem you are crucial to his designs. He will stop at nothing to have you, even if that means toppling an empire. But why me? What possible use could I be to such a creature? That is one of many answers that have eluded me. Yet, I am certain of this. It is not mere chance. You were chosen for a reason. All dominants carry within them the might of an icon. Nigh limitless power that is at once acutely limited. I wield fire, and only fire. And I only ice. 8 wardens for 8 elements. But you, Clive. You are different. You're special. Your abilities begin with the flames of Ifrit. But they do not end there. The fact Ifrit can even exist goes against everything we thought we knew of dominance. Perhaps Ultima has been waiting for one such as you, whose potential is truly limitless. I've encountered that thing several times now. If it or he, as you say, needs me, why hasn't he claimed me as he did the boy? Were I to hazard a guess, I'd say the two of you are somehow incompatible. His mind not properly attuned to your body. His mind? Mind, awareness, spirit, call it what you wish. But I believe Ultima to be an embodiment of the concept. This is why I struggle and fail to contain him here inside me. I'm sorry. Inside you? With every setting sun, I feel my strength wane. And though the Phoenix's flames mend the prison I have made for Ultima, they do so at a cost. We must find a means to bring an end to him before I meet my own. What were you thinking? It was that or let him take Clive. And I've always had a soft spot for my brother. But that doesn't mean you should sacrifice yourself to save me. Joshua. Clive, it's Gav. เจอตั้งแต่ตอน13แล้วจ้าโจชัวเนี่ย An army of Akashic at the gates of Canver. Well, what's the short of it? It's all Tyre told you. The capital of the Free Cities is under siege by an army of monstrosities. The city guard are doing their best to stem the tide, but numbers ain't on their side. What of Lord Byron and Mid? Were they able to escape? เดี๋ยวจบส่วนนี้เดี๋ยวพี่ไปนั่งพิมพ์งานแป๊บหนึ่งตอกๆเต๊ก They're hiding with Gav at midship. We have to get them out of there. And we shall. Otto, prepare a Stolas. Tell Gav to stay exactly where he is. Understood. Vivian, what's the swiftest route to the Free Cities? That sounds like a question for the map. Look here. This road, through Tabor, should provide the least trouble. Good. What a coincidence. Tabor is exactly where I'm bound. Joshua, bed is where you should be bound. You don't think I told him the exact same thing? Were Tyre not such a talented healer, I would surely have been inclined to agree. But, thanks to her ministrations, I feel I may safely rejoin my attendant, who was to wait for me in Tabor if we became separated.
all right. We travel together. Clive. If he stays close to me, he'll be fine. Thank you, brother. I'll look after him. แป๊บนึงนะพี่พิมพ์งานแป๊บนึงนะพิมพ์งานแป๊บเดียวไม่นาน
ทีนี้จบได้แฮปปี้เอนดิ้งมากพิมพ์เสร็จเขียนไว้ตอนท้ายด้วยบางคนโอเคมาแล้วเดี๋ยวแวะไปทำต่อแต่ว่าเอาตรงนี้ก่อนโอ้โหเฮ้ยมาอีกพึบเลยอ่ะกูถามจริงเหมือนตอนนี้เราคุยได้นะแต่ไปทำไม่ได้เห็นปะล็อกไม่ให้วาร์ปแต่คุยขึ้นมาให้รับเพียบฉะนั้นยังไม่รับเพราะมันเกะกะทางขวาเห็นปะมันทำอะไรไม่ได้อ่ะเราก็วาร์ปไปเลยละกันIt's like a dream. The four of us out walking like we used to. Enjoying this, are you? Gav and the others could be in danger as we speak. You're right. I'm sorry. Yote is a fine แนบพวกมาอีก1 คน If Kandor was attacked, ได้โจชัวมาลุยด้วย gathering information. Tabor isn't far. We should pick up the pace. น้องมีนกป่ะวะเฮ้ยน้องมีนกเยี่ยม Fly, Ambrosia. We can use the ruins to cross the ravine. Assuming they will allow it. The echoes have a will of their own. เตะแม่ง Be safe. Farewell. เรียบร้อยแวะตุ๋ยมาซะหน่อยหมั่นไส้ยืนขวางทางเนี่ยไอ้เก่งเนี่ยแวะฆ่ามันซะหน่อยอู้ทำไมมันไม่โดนวะกระทืบเมื่อกี้ใครตีหลังเฮ้ยลบแบบสัก1 จึก 2 จึกอะไรเงี้ยทักทายขยันมานะเควสแต่ไม่ให้ทำมีแต่เควสแต่ทำไม่ได้กูงงที่หมายขึ้นมาทำไมมึงค่อยขึ้นตอนที่มันไปทำได้ก็ได้ถูกไหม Tell us about Yote, Joshua. She's strong-willed, loyal, and deadly with a blade. มันไกลเทียววะ Much like Clyde, but with better manners. วิ่งไปเลยละกันไม่ตีแล้ว Time to fight. ไอ้นกแรงนี่ไม่ตีแล้วช่างหัวมันไปละเฮ้ยแล้วข้างหน้ามีเควสเฉยแต่ทำไม่ได้นะรับไปก่อนไหนๆก็แวะมาละ Thanks, Gal. เขาบาดเจ็บเป็นไรไหม What? It's only a matter of... I'll go.
You said the encampment was close. Let's hope the Akashic are still there. แวะก่อนแวะก่อน Ready go? เขาต้องการการช่วยเหลือต้องไปช่วยก่อนตรงนี้ใช่ไหม Everywhere now. We can't go around it. Then we'll just have to be careful. Right. Got here in time. เพื่อนคนก็ติดเชื้อเห็นปะไอ้พวกนี้ติดเชื้อหมดเลยพลิกแผ่นดินพลิกแผ่นดินจัดรอจัดรอหลบเมกาเฟรนี่แน่มองนั่งรอมันตายตุกตักตุกตักตุกตัก ยืนรออย่างเท่ Someone there! Please! มีใครอยู่ตรงนั้น Move my leg! That doesn't sound like an Akashic. ไหนวะนี่เหรอ You're with the taking it. เอ้ามึงก็ไม่ได้เจ็บนี่ My leg แล้วแม่ก็ยืนขึ้นมา You seem familiar. Have we met? You must have me confused with someone else. อยากรู้เลยโอดินทำอะไรได้อะอยากรู้เลยอะ That scar. Son of a whore. You're Sid. I was there. In My war. What? When your wounds have healed, though I hazard your life. My oath! I know. No. Lord Cook. Man. I am not just no. ไปเรียบร้อยมันทางผ่านก็ทำซะหน่อยแป๊บนึงนะไอ้สกิลนี่เราอัพได้อย่างทำไม่ตาย 3,500 วิได้แล้วย่ากีกาแฟจัดดีครับท่าเนี้ยดีท่าเนี้ยไร้สาระเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนมาครับกีกาแฟ ไว้ยิงบอสท่าไว้ยิงบอส อยากใช้แล้วอะ Have you been to Tabor เหมือน before? แบบว่าพอบอสเกรดแตกอะกดกีกาแฟอัดหน้าอุ้ยว่าเฉียบหน้าปิ้นอะ Where now, Joshua? There is a residence just inside the city gates. She awaits us within.
My Lord Marquis, it is an honor. I am Yote, Knight of the Undying, charged with the protection of His Grace Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix. Of course. It all makes sense now. Would you care to elaborate? The Undying are loyal servants to the ducal throne. Or more specifically, to its heir. They have served our family for generations, albeit from the shadows. Since their inception, they have been tasked with the preservation and enactment of the rites of ancestral communion. After the events at Phoenix Gate, it was the Undying who delivered me to safety. And since the day I left Rosaria, Yote has been my constant companion and protector. Without her sword, I would not have survived my journey across the realm. Rise, Lady Yote. You saved my brother. I owe you a debt I can never repay. I but did my duty. Come now. Tell us what you've discovered. Your Grace, it is as you feared. The vessel we spied off the coast of the Crystalline Dominion on the night of her fall. It was the Einherjar. Beyond any doubt. The Black Galleon. Joshua, the Einherjar is the Royalists' flagship. What business would they have in the Dominion? Upon learning of Waloed's involvement in recent events at Drake's Fang, I sensed the malign influence of Ultima, and bid Yote and the Undying look into the matter. We have reason to believe that the Black Galleon weighed anchor shortly after the fighting began, and set a course due south. For Canva. Then it is Waloedanites who besiege the cities. What is left of them? Yes. And the Black Galleon sails at but one man's behest. Barnabas Tharm. But are we truly safe here in the Agora? The city guard have been paid, if that's what you're implying. All the more reason for them to run. Well, you are free to leave, Lord Minister. Markets abandoned, warehouses aflame, blackened hulls choking every port in the capital. Canva is ruined. The realm teeters on the brink of chaos, and all you can think about is commerce! Forgive us. We were not aware Dhalmekia now subsisted on charity. How dare you? Distinguished members of the Council, you must forgive His Majesty this intrusion. What is the meaning of this? A trifle crowded, but I fear it will have to serve, my liege. Very well. My colleagues, do you not see? The king, he has come to save us from the Akashic. He is a gift from the heavens, divine intervention, our very salvation. And of course, if it is compensation he requires, we would be most willing to negotiate a fair price for services rendered. Fools. Your ignorance unbecomes you. Your Majesty, correct me if I'm wrong, but I would swear that the fiends washing the cobbles of Canva with the blood of her citizens wear the colors of Waloed. Ha! So you do not deny it. Guards, fetter them, and see our guests to the dungeons!
Enough. พาร์ทที่จัด Pathetic creatures. เฮ้ยน้องเกลสวัสดีครับ That you should imagine yourselves worthy of salvation. The girl is still here, somewhere in the city, her consciousness fair dripping with her late father's hubris. A consciousness to which Mythos is inextricably bound and inexorably drawn. See that he is made welcome. Yes, Your Majesty. Come, Mythos. Surely the prince's light cannot have sated you. So then, how long has Waloed been under Ultima's control? How long indeed? Based on what we know of Barnabas's actions, I would guess some few years, mayhap more. But to what end? What does Ultima want? The tapestry. Show them. ทำไมแบบว่าแคปเจอร์ปากของโจชัวมันตรงกับภาษาอังกฤษที่พูดนะถ้าพอเป็นคล้ายปากมันแบบขมุบขมิบอะ By the flames. Phoenix Gate, Drake's Breath, and now here. But what is it? It is old, ancient even. Naught remains of the faith it represents, save what can be gleaned from the image itself. None could tell me what the one in the apothecary meant, even the Undying. But I believe it may be the key to discerning Ultima's purpose. That figure in the center, the one beneath whom the icons congregate, that I believe to be Ultima. He is a god, or at least godlike, his very existence beyond our ken. The icons, and by extension their dominance, are meant to be his subjects, and while some, like Barnabas, have accepted this role, others have rejected it, like you, Clive, which is rather inconvenient, as it appears he needs you most of all. And gods don't like to be disobeyed. No, I don't suppose they do. Clive, may I tell Yote of the lake? By all means. Yote, I will be accompanying my brother to the Free Cities. Whilst we are afield, I would have you watch over those Clive has made his wards. อยู่ปทุมครับ Omielos delan tuisag ilith. Though well concealed, the hideaway lacks trained fighters to defend its occupants should they be discovered. But it is my duty to... As it has ever been my brother's duty, remember. If that is your wish, Your Grace. But please be safe. If aught were to befall you, You have my word. Farewell, my lord, my lady. We are in your debt, Yote.
Let's find our friends. It's plain she cares for you very deeply. And I her, which is why I had to let her go.แป๊บหนึ่งอะทุกคนแป๊บหนึ่งมาดูต่อเฮ้ยเควสเยอะเทียวะข้างบนก็มีเควสนะเห็นปะเควสก็เควส Careful how you pack that leather. Any creases or แป๊บนึงนะพี่ส่งงานแป๊บนึง
เฮ้ยมันวุ่นวายว้าวุ่นวงหวิงจังวะงานเยอะเท6 โมงแล้วได้มาประมาณ2 ชั่วโมง25 นาทีรวมเวลาทำงานพรุ่งนี้นั่นก็คงประมาณ2 ชั่วโมงนิดเริ่มหิวแล้วไม่ใช่อะไรสั่งข้าวไว้ก่อนเดี๋ยวสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่มค่อยไปกิน How are those new boots treating you? ตรงนั้นก็มีเควสลงไปยังไงล่ะนี่ Beneath the flood, yes. Is that drink or of leap? I eagerly. Well. มันให้ไปหาหินที่มันให้ดูเมื่อกี้เราก็ไม่ได้ตั้งใจดูด้วยไงว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยประเด็นน่ะ ชิบหาย So it's these stones to Canva and the rest of the boxes to Dalma. ไปเก็บของกับบินคอยอันนี้เปล่าอันนึงตรงนั้น Guardian of the Crystal the first stones of Tabor Sacred Holy Noble but till ends the mortal labor. No history would be complete without mention of the mother crystals. ไอ้ยังวะนี่ Why won't the sky go back to how it was? อันนี้ไงหาไม่ยากมันเป็นโดมๆอยู่แล้วHave you noticed the elder has been coughing less? What golden plains might the wanderers have called home, I wonder? Decent quarry's been hard to find since the skies turned. It has indeed. มีคนรับออเดอร์แล้ว สั่งข้าวไปเล่นเกมไปมีคนรับออเดอร์แล้ว Farmers must have settled here in Tabor. I should speak to ไม่ the ได้ old อ่าน scholar มาพูดอะไรไม่รู้ before I forget everything I've read. Oh, look up. Guardians of the Crystal. I'm pretty sure. But the. อันนี้แหละที่ไม่ได้อ่าน อันนี้มั้ง Wanderer Golden No doubt you. This is. ไอเชียเนี่ยไม่ได้อ่านของจริง Children Hunter
Dancing Swan Children. I could have sworn. Children of that's all three. And so, 3 guardians, little enough. Too much. ถูกละมั่วเอาทำไปเดี๋ยวว้ามาตรงนี้ก่อนทำเควสละกันอย่าบอกนะตอนนี้ทำเควสเสริมอันอื่นได้แล้วด้วยชัวร์เพราะว่าวาร์ปได้นี่ไงได้หมดแล้วไม่ล็อกแล้วด้วยจริงเราไปไล่เคลียร์เควสเสริมก่อนก็ได้นะ Ready, go. ตรงไปตามทางแล้วก็ขวาเก็บของกันโฉบไปเอาของ ว้าวต่อบายขวานี่ใช่ไหมแล้วก็ตรงไปเลย เดี๋ยวสัก2 ทุ่มแม่ก็3 ทุ่มพี่น่าจะลงไลฟ์นะครับแต่ว่าพี่อาจจะเว็บลงไปเอาข้าวแป๊บนึงเราเล่นกันแบบชิวๆเล่นๆหยุดๆไม่ต้องคิดมากนี่หรอให้มาจัดการตรงนี้หรอ Thanks, girl. ก็มาดีครับมันแรงจังอะยอดแรงจัดวู้ฮู้มานี่พี่ตีมาอุ้ยผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรผมจบสวยแน่นอนโจชัวนี่มันก็แบบว่าซัพพอร์ตที่ดีดูมันยิง
thing reeks. The sooner it's off my hands, the better. ตึงเกินแวะไปส่งเควสไหนก็ไหนแวะไปทำเควสซะหน่อยได้ไหมล่ะ Nothing like a little unrest. There were ghosts at the gates not days ago. Those things I said before. So many were injured. Milady. Yeah. Oh. Artist Anne. I tell them my. You. And for all. I don't. Long and I don't how to send it. ไปหามาท่าแล้วก็กลับไฮเดวีแล้วก็ค่อยว่ากันเพราะว่าเควสพึบไฮเดวี หามาท่าก่อนBut it's A stuff is think in bit back prop sit and pay and that เรียบร้อย Go will want to know this. หมดหน้าที่ส่งเควสก่อน Tell me you saw that. Go. So let. But she can't. เรียบร้อย เอาสตาร์ดูวี่ไปให้ชารอนเควสนี่เควสนั่นแล้วก็เควสนู่น3เควส Lady, go. Would you? Of course. Achieving. Might be I. You won't. Not. I hear you ended up thanks to this. I've seen that. But I knew so little about how. Before he died, back it was quick me. That was the man who couldn't. Luckily, and he threw on it. He was always too clever for his own good, was Sid. Saw the world for what it really was, while the rest of us were content to go along with the lie we were shown. And it can't have been easy, bearing that burden alone.
But he didn't let it stop him. He never lost faith in what he believed was right. And that gave us faith in him. Faith he'd steer us true. So I swore to myself that I'd always be right behind him, ready to catch the stubborn sod, if ever he should fall. But I couldn't even do that. พี่พีหายไปไหนครับตั้ง4 เดือน นี่ใครกดโดเนทมา100 บาทน้องยอนขอบคุณครับไม่ได้หายไปไหนครับพี่หายไป2 เดือนเอง2 เดือนพี่ได้สตรีม2 เดือนที่แล้วแต่คลิปอะลงหลายเดือนแล้ว พี่เน้นทางไลฟ์สตรีมมากกว่าครับไม่ค่อยได้ลงคลิป This is Sid's handwriting. Dear Otto. I may be drunk, but I wanted you to know this place would be fucked without you. Love you, you grumpy old sod. This note. What about it? Sid was right. Without you, we'd all be lost. He should have bloody well said so then. Just once. Before he went. But then, why would he? Him or anyone? I'd only have told him to piss off. You're wrong, though. Both of you. It was never just me keeping the hideaway afloat. It was all of us. I just shoved people in the right direction. I barely seem to be able to do that anymore. Would you rather go at the helm? Well, maybe I've got a few more years left in me. I'm going to hold you to that, Otto. Before you go, Sid would have wanted you to have this. But that's... This'll do me just fine. Thanks for the ray of sunshine. I'll see if I can't pay you back. Already have. Sid Corporate See that? Tell me you saw that. โอเคเราไปลุยเควสลองก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาทำเควสหลัก Seems the hideaway is lost its book. คุยคำๆไปเลยที There's a storm
storm coming, Sid? Will there be... It's... I brought my... Which... I don't... They were... กดให้หมดอย่าไปยั้งคุยจบแวะนี่กันแวะขวานี่กันโกสมีอะไรให้ช่วย Is it used? It's for don't. Of course. Lady, you're just well. You're right. No. I did a lot. And No, but that's a that. ทำไมภารกิจที่วิ่งอยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยนะ I heard the Emperor was impaled on his... We're all gonna die! You hear me? What do you reckon we should do? I say we should just tell Miss Shirley. You're gonna... สคริปต์มันให้หมด All right. If you're This is called the. You. Oh, Hold. good thinking. These round. What are the... Well. This. That's You know so. not a. So. I think we've got... Then here's. Well, obviously you need to stop... And that... And... There. Yes! We did it! Well... Oh, That's her. What With did you... and. Hey! You don't think... ไม่ดีมันมองหน้าแบบฉันวะ Is a storm coming, Sid? Will there be... Well... I shall... Please, she'd have them follow in her footsteps. And her father's. I see. Sid, do you know why Mid has been spending so much time at the hideaway of late? She told me it was because her studies have been interrupted by events in Canva. Is that not true? No, it isn't. The university offered her a commission. In exchange for full tuition, room and board, they asked her to oversee the design of several new war engines. To anyone else it would be an opportunity, but to Mid, who lost both her parents to war, it was a bitter pill. One she was none but that...
She's... level up เฉยDid you see the pair that got pulled into tires? กดอ่านให้หมดแต่ไม่มีอะไรหรอกไม่อ่านทำเป็นกดอ่านเฉยๆเฮ้ยได้โทฟี่ Rutherford.เฮ้ยเราเอาของมาตกแต่งในนี้เหรอเดี๋ยวจะรีบเคลียร์3 เควสนี้แล้วเดี๋ยวลงไปเอาข้าวมาเตรียมกินนะครับแล้วก็เล่นต่อยาวๆสักชั่วโมง2 ชั่วโมงแล้วก็ไปแล้วโหเราต้องวิ่งทะลุเมืองไปก่อนมึงไม่มีว้าฝั่งนู้นเหรอวะ There were ghosts at the gates not days ago. You needn't fret. The creatures have been... To the meadows then. That's what the cats... Good girl. ไปลุย Enough of you. Ogati said I should be able to find what I'm looking for somewhere nearby. Bright blue dragons and bright yellow ตัวนั้นปะ flowers. น่าต้องตีมังกรหรือเปล่า Spot. This must be our wyvern. All right. Let's get this over with. เรียบร้อยเกาะแตกฮึบยอดยิงแม่งเลยชาร์จกูชาร์จรอวับวับวับหมานี่เมกาแฟเลเวล2เคาน์เตอร์โจโจ้18 หมัด1,880,000 ดวงนี่เน่มังกรกินหมี่ร้องไห้แล้วนะเจอกูคอมโบเซตตุย ตุยอย่างไว That's the wyvern's liver. Now I just need to find the herbs. Bright yellow with a heady scent.
I think that's everything Molly needs to resurrect her โอ recipe. เคแล้วก็ไว้กลับไปไฮเดวีโอเคเราเคลียร์เควสตรงนี้เสร็จแล้วเอามาเควสนี้Bandits may be new. It shouldn't be too hard to find goods. The gentleman of the town guard is Could be I know something more. Hey, Clive! โอ้จะออกยากสวัสดีครับสวัสดีครับออกนี่เดี๋ยวขวาโอเคไหม You fought very bravely. The safety of the town is in our hands. Fly, Ambrosia. Time to brave the Viper's Nest. ไหนมีอะไรให้พี่เคลียร์ข้ามมาดิครับ Leave now and we can pretend this didn't happen. เออเตะฟันฉับดีเวดิบี้ไหนใครมาเอานี้ไปกินพริกแผ่นดินล้มคนล้มให้กระทืบคนล้มให้กระทืบให้มาบันทึกจังวะโอ้นี่ไงว่าแล้วมันไม่ตายสักทีกระทืบแทงซ้ำฮึบนี่คอมโบซ้ำซ้อนกระทืบซ้ำซ้อนเจ็บมาซ้ำๆไม่มีใครจำแล้วไม่มีใครสนใจต้องทนปวดร้าวนี่แน่ข้ามไปไม่มีอะไรมันไร้สาระกูข้ามหมดโอเคเหลือแค่อันนี้แล้วก็กลับไฮเดวีfor making this town a welcoming place.
แถวนี้หรอ Have you heard the latest from Twinside? ข้างบนเปล่าไงไป My lord Marquis, of course, ลุ yes, งกลับไปเมืองเดิมอีกแล้วใช่ไหมเพิ่งจะมาเท่It's not going to be easy finding one man in an entire ๆ republic. วิ่งข้ามฝั่ง So if someone here's seen something. Mummy, The gentleman of the town guard. Someone's got himself in trouble. ลุยกับไอ้พวกขี้เปียกพวกนี้มันอีซี่เกินชาร์จรอเลยชาร์จรอว้าวว้าวเมกาเฟลอีซี่เกิน I'd expect as much from Hugo's faithful, but these were men of the fist. Much has changed in the Republican army since they lost their... Ooh. ไปไกลไปนอร์สลิดต่อเควสลุง There's a lot of road between here and the capital. Rutherford's man could be anywhere. I'm of the seven. They just couldn't สู้ resist. กับไอ้พวก could นี้ they? เหรอโอ้โหจะอีซี่เกินไปละมั้ง This one's ours, busy boy. มาเอ้าหลบได้เมกาแฟร์อุ้ยกดผิดแต่ไม่เป็นไรยิงตู้มันเลยยิงอัดยิงอัดยิงสวนแปลงร่างสู้ด้วยเอามา
เรียบร้อยนี่เจอต่อยหน้าแตกชอบทั่ว I should go and tell Rutherford that his colleagues are still in one piece. มาท่าเลสกลับไปหาน่าจะหมดแล้วแฟร์เบรดแต่เราไม่ได้ใช้ท่านี้ช่างหัวกันใช่ไหมเราไม่ได้ใช้ท่านี้ท่านี้ไม่ได้ใช้ไปกลับ Hideaway วิ่งส่งเควสให้เรียบร้อย It seems the hideaway has lost its appetite. เรียบร้อยส่งเควสเรียบร้อยส่งเควสอะไรอ่ะไม่มีอะไรอีกแล้วคุยกับป้าแป๊บหนึ่ง Let me tell you, them might. You see, they were something to satisfy. Aye, it's a dangerous world out มี there. ของอะไรขายไหมครับป้ามีแต่ไดมอนด์ซอสป้ามีแต่ของที่ไม่ใช้อ่ะYou're rubbing me blind, you know. นี่มีอะไรไหม So, what it be? ไม่มีนี่บวกหนึ่งอันนี้ได้ No บวก scratches, ไป right? Anything else? โอเคลงไปเอาข้าวได้เดี๋ยวมา
ไม่เป็นไรพวกเราก็เดินต่อไปยังมีความหวังรออยู่อาจเกิดมาเพื่อแพ้แต่ไม่ได้เกิดมาเพื่อท้อได้ยินกันใช่ไหม ไม่ได้ปิดไหม ให้ข้าวแม่แบบได้มาเนี่ยจะเล่นต่อให้ครบ4 ชั่วโมงแล้วกันแล้วค่อยลงแต่ถ้ามันลากยาวก็ยาว ไม่รู้เหมือนกันไปทาเบอร์ Cyril, how fares the search? Well, Your Grace, my report shall be with you ere long. Ah, yes. Yote is otherwise engaged, at my behest. And the duty of wardenship? Fulfilled. For as you see, I've been reunited with my first shield. I am Cyril, Knight of the Undying and bearer of the Burning Quill, charged with chronicling the mortal deeds of His Grace, Joshua Rosfield, Keeper of the Flame of the Phoenix and rightful Archduke of Rosaria. I entrusted Cyril here with overseeing the investigation into Ultima's origins. Findings from his brothers and sisters afield are delivered here to be collated and catalogued. Just how many Undying are there? Not nearly enough, milady. Yet we are glad to give our all in service to the Phoenix. Such is, and has ever been, our creed. I see. You have your associates, I have mine. But you may now think of them as ours. That won't be a problem, will it? The Phoenix is our sun, and we but the shadows that quicken in his radiance. It is from the darkness that we serve, both him and now you. จริงๆก็ปากไม่ตรงทั้งเกมนะยกเว้นโจชัวปากตรงมาก For as long as you bear it, members of our order will reveal themselves unto you. If there is nothing further. No. You are dismissed. Your Grace. It's a Canva then. We'll talk about this later. Cyril seemed very, You certainly keep strange bedfellows, Joshua. The free cities are no use calling up เรียก Rosia นก now. ไม่ได้อะ กูขี้เกียจวิ่งได้แล้ว Good girl. Fly, Ambrosia. Orcs. Then let us be rid of them.
ไม่สนใจหรอกมาแค่เก็บของแล้วก็วิ่งผ่านเลยไม่สู้หรอกเสียเวลา Enough of you, Clive. Smoke. Is the city fallen? มันสู้กันอยู่เนี่ยเสียง The free men are still holding their own then. Do we have any idea where Gav and the others might be? There's a warehouse near the docks where we agreed to meet if there was any trouble. We should hurry.โอ้มันเห็นสีเขียวเพิ่มขึ้นมาในแมปเห็นไหมเมื่อกี้มีใครเห็นไหม Sounds like thunder. You're late. We're starting to think you'd stumbled off a cliff. I seem to recall that was you, Gav. Good to see you. Any trouble on the road? Nothing we couldn't handle. I knew you'd come. Is that who I think it is? Yes. Allow me to introduce my brother, Joshua. Clive's told me all about you. Or even listening most of the time. Name's Midadol, but everyone calls me Mid. My lady. Hey? พวกเข้าทำไมอ่ะ My boy. Uncle Byron. It's really you. I never thought I'd see the day. So these Akashic are being controlled. That's what it looked like. Empty eyes, eerie blue glow. No doubt they were turned, but silent as monks, every last one of them. Your man here speaks true, Clive. We saw more than a few in the city. They moved in ranks with a purpose, and not of their own. Ultima's doing. Perhaps. What of the city? The people? Dead, mostly. Mostly, but not all. A handful managed to lock themselves in their villas before the Horde arrived. Some in the Merchants' District to the west, and a few others on the far bank. If the Akashic stumble across either hiding place, a few bolted doors won't hold them for long. We need to find them. And quickly. What do you propose? We split into two parties. I will make for the Merchants' District, while you look to those across the river. Mind keeping an eye on my brother? Not at all. We find the villa and try the servants' entrance. Understood. And what of us? Mid, is she fit to sail? The ship?
The mithril engine could probably do with a few more tweaks. Then you better work fast. Even if we do reach the survivors in time, they'll never make it to the hideaway on foot. You leave that to me. See that Mid doesn't get herself into trouble, would you? Think I can manage that? I'll keep him safe. Looks like you stuck with me, Byron. That's Lord Rossfield, you little gutter snipe! Shall we then? And you keep Clive safe. Be careful. Both of you. You too. แยกกลุ่มจ้าพี่จะลุยเดี่ยวเข้าใจไหมน้องๆพี่จะไปกับน้องมา All right, Torgal. Let's find those survivors. They don't stand a chance against those things. Fuck. โอ้มาดิโอ้ยขี้เปียกมากกระจกจัดเอานี้ไปกินโอ้มาดิเคาน์เตอร์ตีเลยมันก็ใช้ได้อยู่ไอ้คนเนี้ยนี่โพชั่นแจ่มว่ะได้โพชั่นโอเคปะหลบทันมาดิย่าเบเกอร์แฟร์แทงคนล้มให้ซ้ำต่อยหมูได้ด้วยมาพักเบรกกันสักหน่อยแต่ว่ามันก็หายใจไม่ทันต่อไปนั่นแหละเรียบร้อย What happened to the Royal Army? There's nothing but monsters here. ไปต่อ
ตีหมาก่อนตีหมาดีเจอเคาน์เตอร์เอ้าหลบได้เมกาแฟร์อ๋อเอานี่ไปอัดเต็มยังไม่พอเอานี่ไปอีกยืด49,000ป้าไปแล้วเคาน์เตอร์ได้โคตรมันเลยวะโอ้ยมันจัดอะไรอีกเอาไปกินตีมามันครับก็มาดิครับต่อยแม่งเรียงตัวเลยเอ้าไอ้นี่อะไรจะเอาบอSounded big. Joshua and Jill must be busy. Time to fight. อะไรวะน่ะมาดิมานี่ต้องลบให้กระทืบอุ้ยอะไรโอ้ชิตจะตายเดี๋ยวเก่งเกินโอ้ได้เวลาใช้เมกาแฟร์ไม่เป็นไรได้อยู่
ดผิดอ้ากดผิดโอเคกดผิดมานี่เลยมึงอะขอหน่อยเฮ้ยซ่านักมันซ่านักใช่ไหม45,000เนี่ยมาดิหลบได้โว้ยมาเมกาฟ้ามาดิเคาน์เตอร์เปลืองยาชิปปิงวิกล่องนี่อะไรอ่ะแฟร์เบสอีกแล้วอ่ะไม่ได้ใช่อ่ะทำไมได้แต่ไอ้พวกนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนมาตีมาโอ้ ไม่ทันได้มองเมกาฟ้านี่ดูพวกมันตายมาดิครับก็มาดิฮือคอแตกเมกาฟ้าเอานี้ไปด้วยไม่ได้ทำอะไรเลย You've caused quite the commotion, but then I would expect no less from you, Muthos. You again. I don't believe we've been introduced. You were in my family's crypt, and now you're here, with an army of Akashic thralls. Manners, Lord Rossfield? They are men, like you and me. Albeit one's unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. What? And they are all that remains in this once raucous city. You'll pay for what you've done. As you wish. I confess I have been very much looking forward to this.
Pardon me this indulgence, Your Majesty. The vessel shall not be spoiled. I am Sleipnir of House Harvard, and you will yield. จะเอาเหรอ Or not. อยากได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้องบอกเลยว่าระดับเองอะมันขี้โปกเอาดิไปเดี๋ยวเวก้าฟ้ามาดิมาTo me, boy. เอาไปกินเลยอีกกวกเอ้ยเฮ้ยอย่าเชื่อลบเฮ้ยเก่งนักนะ You will forgive me if my performance seems uninspired. It is just that I expected so much more from our chosen one. Perhaps this will kindle your flame? What now? A gift from my liege lord's armory. Gungnir. Watch closely, Mythos. มันใช้หอกแล้วอ่ะเฮ้ยลบYes. Yes. เฮ้ยลบไม่ได้เด็กแพรรี่เดี๋ยวหลบได้หลบหลบไปได้หลบไปได้หลบได้โอเคย่าเมกาแฟมาดิลบOne is seldom enough. Would you not agree? Actually, I wouldn't. อยู่ไหนเนี่ยชิดมา
เกาะแตกไปสิมึงเอานี้ไปกินตามด้วยดิยังไม่พอ45,000ลบโอ้ยกดผิดหมาดีต่อยหน้าแตกมาจะเอากับกูก็มาหลบได้โว้ยมากุ้งเนียนหรือกุ้งนวยกุ้งอะไรก็มาเหอะกุ้งศรีอยุธยาย่างกุ้งมาปอกุ้งเผามึงก็มาหลบได้ไม่มีปัญหาชิตเรียบร้อยสลิปเนี่ยกุ้งนวยมาสิ FC ครับพี่ไว้ไม่ใช่ The vessel is strong. My liege. Clive! You're all right. As are you, I see. We are, yes. I'm sorry, but we couldn't save them. It was over before we arrived. Well, you did what you could. มันจัด I fear we were ยาวหมดเลยตอนนี้ What's wrong? Nothing. I hope. Ui. Leaving so soon, Mythos? โอดินเจอโอดินแล้ว It's the king. Indeed. You may kneel before Barnabas Tharm, Warden of Ash and King of Walud. ราชาแห่งวาลูด Get back.พี่หยิบดาบงั่งมาใช้เลยนะเก่งมาจากไหนวะเกินเฮ้อ
I expected more of the boy who bested my Lord Commander. Yet I see why my master covets you so. The power within you, Mythos. The potential. Stop calling me Mythos. But Mythos is everything. The cornerstone of all creation. The Lord's vessel. Your purpose. My purpose? To surrender my mind and body to that thing. โดนฟันขาไม่ยังดูไม่เจ็บเลย แต่เมื่อกี้ปาดคอตายแล้วนะแต่แม่งไม่ทำกูงง No, Your Majesty. My purpose is my own. I made a promise to my friends, to my people. And nothing is going to stand in my way. ต้องอย่างนี้ปากเริ่มตรงแล้ว You would allow this delusion of free will to bar โอดิน your ก็ปากตรง path to greatness? Truly, your volition is a cancer, one that must be excised. Try ดา it. บที่ไม่มีอะไรตัดไม่ขาดดาบของโอดินโดนเตะเป็นหมาเลยดาบที่ตัดผ่านทุกสรรพสิ่งAll the rest. Joshua! ไก่ล่างเต็มเลยเหรอ Oi! Oi! This way! Hurry! นี่มาครับดาบเอาจริงดิจิว Power beyond reckoning, and they use it as a crutch. Such a waste. ชิปเป็นไรไหมเนี่ยใครมันยังไม่รอดเลยจิวจะเหลือเลย Will he be all right? The phoenix can mend flesh, but the spirit must recover on its own. รอดได้ไงวะ I'm afraid the rest is up to him. ไม่รอดไม่ใช่จิว This จิว place น่าจะ is remarkable. เจ็บไปแล้วอะ Outfitting it must have been no small feat. But why go to such trouble? That beauty's belly's filled with wonders the world ain't ready for. If the guilds caught wind of what we were up to, they'd all want a piece. All right? And how is he? Do not blame yourself. He was barely breathing when you brought him here. We would have lost him if it were not for you. No. Barnabas may have severed nigh every sinew in my brother's body. But he made certain the wounds were not fatal. Nigh every sinew? Allow me, your lordship. Don't know what I was thinking, putting you to the trouble like that. 'Tis no trouble carrying comestibles to my ailing nephew. I know, but you've already done so much for us.
pouring your gale into the hideaway and now the ship. I don't want to take the piss. You risked your life. And for what? Some girl you hardly know. Why'd you do it? You not mad or something? I wouldn't go that far. Clive! You're awake, my boy. Oh. All I want to do is help. And the world won't save itself. It was Sid. Your father, who taught me that. Sounds like him. Don't you dare do that again. What of the royalists? Fucked off, the lot of them, along with the galleon. With the king on board, no doubt. Behind here, I wouldn't sail without him. Clive. Jill didn't come back. What do you mean? She kept the king busy while the others dragged you out. It's all right, Mid. Jill is fine. The ether of her icon endures. And as long as it does, we can be certain she is alive. We must pursue the Black Galleon. Jill will be with the king, I'm sure of it. Well, good luck catching him, because my ship's going nowhere. It's the Mithril engine. She's got a kick like a wild chocobo and a mind to tear the hull in half. But you have an idea. Well, of course I do. My dad will have seen this coming a league off. If I had his old writings... If you had his old writings, you'd be sitting under a fuckload of rubble. The ones Otto didn't save anyway. I suppose you might still have a few pages in his stores. We'll have to hope it's enough. Do what you can to ready the ship. I'll speak with Otto. In your condition, you really are mad. Perhaps. But the world really won't save itself. Oh shit จิวยังไม่ตายนะ จบกี่โมงกับพี่บีอะไรเนี่ย Right. Gav said that Otto might know something. ถ้าผมว่าจะจบแล้วนะเพราะว่าจะปิดสตรีมก่อนแวะมาซื้อยา Aye, it's a dangerous world out there. หุ้ยดาบใหม่ลูนเบลดซื้อดิครับ You'll not find a better price than that. You're rubbing me blind, you know. You'll not find a better price than that. It'd better all be here. You're rubbing me blind, you know. มาตีบวกสักหน่อย Sanctfordian, dear. Not bad, if I do say so myself. No scratches, right? Should last you a good while. Yeah, that should do you. Not my best work, but it'll do. Yeah, that should do you. That it? Fine. เรียบร้อยลูนเบดบวก2ฮะเต็มที่ดาบขอดูดาบมาเช็คของกัน
If it's เช็ค knowledge ของก่อน you เท่ไหม seek, we've tomes aplenty to guide you in your search. Those tomes wouldn't happen to have มัน letters ก็ in เท่ them, อยู่ would นะ they? แต่ปลายแม่งไม่แหลมปะ ดาบแบบปลายอย่างงี้แบบไม่ค่อยชอบเลยว่ะแต่แทงแล้วได้2 แผลมันก็ได้อยู่เลยนะใช้ไปก่อนเดี๋ยวคิดว่าท้ายๆคงมีดาบอะไรมาให้ใช้อยู่ดีแหละนะนี่มันคือแบบดาบขั้นเวลานะฮะโอเคเดี๋ยวมันน่าจะให้เราเล่นเนื้อเรื่องไปยาวๆอ่ะแล้วเดี๋ยวค่อยว่างค่อยไปล่ามอนกันนะแต่ว่าวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะได้เจอกันอีกทีอาจจะพรุ่งนี้นะผมกลับมาไม่เหนื่อยมากผมจะมาไลฟ์แต่ถ้าเหนื่อยก็ไม่ไลฟ์แต่พรุ่งนี้ก็คงมาไลฟ์แค่แบบแป๊บๆป่ะแล้วก็มาอีกทีก็อาทิตย์หน้าน่าจะอาทิตย์หน้าแล้วก็นู่นเลยมาทุกช่วงเสาร์อาทิตย์หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะฮะจะพยายามเร่งให้มันจบนะครับตอนนี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วนะเดี๋ยวขอเซฟดูก่อนขึ้นมา2 วิวปาร์ตตอนนี้ 77% โอ้โหคุณเล่นขึ้นมา 7% กี่ชั่วโมงน่าจะอีกสัก 3-4 ครั้งอ่ะจะจบเกมนะโอเควันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไงชอบกดไลค์ก็แชร์ subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย